kastoy ti panagbiag ni Apo Hawaiano. Ti ammuda nanamay ti biag mo, di dalaam mo adumen a sakripisyo. Iti inaldaw gayem ko ang panagtrabaho. Iti binigat sa paenan tay bumangon, agrubuat kan isaganam tay balon mo. No di ka makamaneho, wenno awanan ka tay karro, gamude mon tay bas para alas 5. Ay biag ni Hawaiano, trabaho tapno nagdamet tulyar mo. Ay biag ni Hawaiano, isip ba tabagin iti trabaho. Intun bumakasyon ka, Apo Hawaiano, isaltek munto, umaala, umadayakan ko. Kastula agayos, nga upo di painom mo, di dalaan mo, nagbuutang ka iti bangko. Intun bumakasyon ka, Apo Hawaiano, paalaam ko di intero Abu Mario. Intun agsugli ka iti Hawaii kayem ko, ikaramutam to manen abayadan tay inutang mo. Ay biag ni Hawaiano, ang trabaho tapnon at damet tulyar mo. Ay biag ni Hawaiano, isip ba tabagim iti trabaho. Ay biag ni Hawaiano, isip ba tabagim iti trabaho. Ay biag ni Hawaiano, agkalbon iti kata trabaho. Isang sangayan, katuyag ko, ay dagdag tumakat, dito'y puso. Tiyakman amo, no anyat at daken ka, matumbal langit ka.
Yes, good morning everyone! At di mo na nga kakadwa ka na agraragsa, kinakman mo na kablawan, Manager General Inturate Casariada, Kastameten, kini Sir Jovito Lydia Reduca Sales, Sir Mario Baribad, Beshi Rizalito Pascual, Sir Cedric Dave Mateo, also to Sir John Lloyd Ilaga, and to Amelia Gaya. Good morning everyone! Yes, good morning everyone, ladies and gentlemen. Yes, and also to Ate Zenny Jose Basilio, thank you so much. Nakabuya man tayo Ate Con. Thank you, Ate. And to Ate Josie Arisa Tabukbuk and my bebe Mary Joy Gaya. Ayan, kastamit kini Ma'am Hilda Kadag and Tita Rowena Semana. Happy watching, Tita. And kasama tayo Ma'am Hilda Kadag and to Ma'am Teresita Ferrer. Wow, Ayan. hello Beshi. Yan, kabkablawan tayo naman ti brother-in-law ni Ma'am Zenny Jose Basilio ni Sir Romel Jose. Happy birthday, sir. Yes. Kasabi kini Manang Aisa Sino? Caldito Portera. Hello, akin ni Ma'am Damok ni siya si Amelia Gayawan. At Yes. katukayom. Nagdato kayo ni Maymay, adamot to kayok si ka. Yes, Ninang Mary Santiago, hello, and the Babes International. Yes, hello. Mm-hmm. Kasabi, And, and to Ma'am Sherwin Betsy Casey Benz. yes. Hello. And to Jessie M. Navarong, Wow. naka-ready ngem. And to Nakasukatan. Mary Joy Gaya. Apo ni Manang may nga talaga. Yes, and to Ma'am Jeanette Tagayuna. Ayan, happy watching too. Kasamit ka ni Kumadre Janice Pascua, hello. Kasi la dag-birthday man nag-gay na. Always sika, among kadagiti nga alal daw ka to, sobrang blessings. So Adapay lati. agyaman tayo kadagiti nayat nga share ti blessings na. Talaga. Thank you so much. At dapay lati. Oh, Anak schedule pa sika. Anak kung si Kabelbi, nagburmuray ka man. Ma'am Yes. Josie Risita Bukbok, hello. And to Sir Rizalito Pascual. Yes, kasamitin kay ni Ma'am Ana Flor Salaguban Pascual. And of course, Tol June Agustin. I would like to thank Tol June. Apo sika, insend na dete kuha na kanya tayo. Well. Tay utang na nga kunana. But anyway, it's at isutang ngayon. Yes. Kuha day jay. At ay blessings sa Blessings. share ni Sir. Wow. Ay, wala ni Tol June Agustin. So nga may Tol. absent ka man nun, Diyos ko. May Mati mo kapis ka maraman man, dete i-share ni Tol June. Wow, apaw. Kasama Yes. bigyan ni Manang Irene Galbiso Torate, Irene's Refreshment. Hello, kada kayo aming nagbibuya dita. Dengdengag. Denggan yung mana ni ti kakapintas. Oh, agkapakapintas talaga. Nga sonsonata. Yes. Ayan. Kaya kasamitan Mama Aurora Cruz, Serena Natividad. Happy morning po sa inyong lahat. And to Amelia Gaya, Kuya Bamboo Tree. Ken, speaking of Yes. Kuya Bamboo Tree, sika. Nang-i-share mo tiya para lunch na ito. Kami yung schedule ko sa baling Ay, daw schedule sika. na mo tatamanan, apo. Apo ka daw, tamang tagtata sika. So nga, wag- yung schedule ko wag- sa baling aldaw. Yes, in Apo. advance, thank you so much, Kuya Bamboo Tree. Thank you so much. Kasabi gini Sir Bong Ramos, Idol, Ayamon. Yes, Oh, Sir paspas Bon. duruas. Happy watching. Kasabi gini Manang Aurora ko. Hello. Yes. Kastamat kini Ma'am Noemi Papagayo. And Ma'am Laura Carlina Francisco watching from Pasig, San Nicolas. Hello also to Bebe Sherry Shimei Suarez and Bebe Jess Martirano. Yes, Ayan. hello ading ko. Ma'am Lynn Corpus, hello too. Nakabaybayag nga. Nakapsut sa man Nakapag signal musika. Nakapsa man ti signal tayo. Kaya kablawak pa ni Besh Jezreel Ligot. Ayan. Kablawan naman dagiti kabagyan ng Eskoda nga padak. Yes, padak apo. na taga-Eskoda dati sika. Kasabi Yes. gini Beshi, John Lloyd Dilaga. Hello, Beshi. Oh, Beshi John Lloyd. Always present. Awan, kasabi gini... Kasta lang no dati kasta sika. Awan, Paspasumukan na. paspasang, adda... Paspasumok na. Naga na ti pangawaga mo na. Adan ang tabayanan na kasta. Awan, Kay sugarod. Hello, Basta love mga talaga. kadali. Hello, ana? Hello, love mga Apo, ta. hello, love ka Awan, naman si hello, John love. Lloyd. Awan. Hello, Benjamin Muta. Apo, ang badi mo gagawan ni kasta ni Oy. Palong. Iso ti Be. Be. Palong! Jampalong Ilaga. Hoy! Yes. And hello also to Laymar Micar. Kasamitan ka ni Sir Johnny Lorena Tablang. Yes, Yes, happy nabunyagan watching. kan.
Jan Palong. Kasama pa ni Ma'am Seni Jose Basilio, ikablaw ko man nga birthday Nag-greet ita. ko datan si ka. Yes. Naladladaw ka to talaga. Naladladaw dati monitor mo. Nakababasiti loading na. Ayan Ma'am po. Lilia Misay, happy watching. And to Beshi Richel Galdiano Tabora, thank you so much, Beshi. Tinkamata panang-share iti blessings. Yes. Yes. Once again, thank you, Unay. Kasama pa ni Manang Sayang. Sige. And to Ma'am Cherry Lucu Sales. Yes, kano, agsarsarak kayo kanuman when no, kaya makaramramanan kayo ti cake kunak malangin. Wan. Ayan, no, kaya ito, agisagot apo ti cake. Kung mapanyo lang pasyaran, apo ti JTR Cakes and Pastries, dita na iban na, ayan. Wow. Ito, iban na. Dita na iruwar ko Ayan. na. Dita na iruwar. JTR Cakes and Pastries, ayan. Yes. Mabalin nyo lang apo nga papasyaran, highway, dito yung kakabisatid na pagsangatan. Hay nga iway daytoy. Highway. Ita. Ijay, ayan. Yes. Naimas ti cake da si ka. Wan, sobra. Naramanak mo ton. Adape anana. Tikalman, charot. Wan. Ha? Oy. Basta di naramanak di kalman naimas mat si ka. Wan, nagbasa-basa ka no. Naimas ayan. Wan, naimas talaga na samit. Kasamit ko. Kas kasamit pa nagayat mo, Melvin. Yes, of course, ikabakla. Naramanang bay. Wan. Adape taising na ko na. Yes. Talaga daising na. Ma'am Sara may padama tayo ni Beshi at Itel J. Rivel Hello. Santiago. Good morning to all of you guys. Kada kayo amin takatagtagen, madamat buyan na. Tutok-tutok lang. Ma'am Gretchen, apa? Oo, tama tayo buena talaga, paano tayo. Ben. Thank you mo. so much. Bag. And, Non-stop. of course, kay Tepegyaman kay ni Beshi. Teresita Ferrer. Wow! Ayan. Oh, lete milte. Wan, Opo. apo si ka, thank you so much na mang-share man ti para milk. Apo si ka, Manan. isun sa pagidi Apo. pagpaparawa kung si ka. Namuna ta, naka-inimas laon una. Naimas, Kas tinilti. kaimas ko. Oy! Nagkapal ka si ka. Di kagtal na si ka. And to Sir Joel Agmata Rondaris, happy watching also to Sir. Ayan. Kas sabi gini ading ko nga, Angel Guillermo, itakatagtagen kapablawang kay tading ko, Uncle Yan, Delphine. hello Adi. Yes. Ninang Rachel Galdiano Tabora, hello Ninang. Yes. Kasabi ni Sir Team Tigers John and Friends. Aha. Ken kasama ng Tita Larissa Pinoy Agliam. Happy watching. And to Sel Simon Bunao, Cherry Lucuz Sales, Kenny Beshi Giancarlo. Yes, also hello. to Jonaline Paguy Antonio Castro. Hello kada kay amin. Awan sa pasap kakabsat. Sa pasap. Wen dagiti pa makablaawan. Kablaawan da kayo aminen kakabsat. Talaga? Tarugyan ang tayong tagragsak. Awan pa 100 pesos ka. Ah. 100 Jo. Oh, 99 pa lang, 98. Yes. Sir Enrique Amades, happy watching. And Gemas to... ko na Jan Oh, Lloyd. sino? Jan Lloyd, nagemas ko na Jan Pallo kano. Ma'am Rosita Agra, happy watching also. Ayan. Sir Philip Manibog. Ayan. Thank you so much man, Sir Philip. Ayan. So, may pa-surprise si Sir Philip. Secret wow, pa lang. Basta, talaga it's nakadong a surprise. One. Oh, alwatan nyo may blood kami. Cedric Dave Macho, hello. Idol, Melvin, kantayan man tayo. DJ kinantayo, di kalman, idi awan kuryente. Oy, madi tayo jay. Madi. Sabalian tayo yung duti, anana. Sabalian tayo yung lyrics na. Oh, Sino ice ba cream. bilang? Ice cream Ice to. cream to lang taluan. Ice cream. Yes. Alright, kadam sa atin tayo nga rin na po. Na pa ni JR Gayan si ka. Di mo lagparangon. Data. Auntie Larissa Binoy Agliam, hello. Good morning, Victory Barnes, sumirip-sirip manen, niraprapin ko, madama pelang obra ka pamilya. Wow, kasta nga talaga Kantang, kung nada si ka, 100 plus. Awa mo, 100 plus si ka. Kina-supportive di viewers tayo. Yes. Uri, madama obra. Talawan dati cellphone Irapindalat dan. ako na. Wow. Ma'am Leia Pascual, hello to. Yes, ayan, yung tingaro din apo. Magipaayman ka dagiti sunsunatan, itatang bigat. May isama na Christian song, pangbusat para kadating aldaw. Thank you so much, Lord. Di para
na kaniya Idi ang namatian Di adunay apek-peka Ngain Gaputin na siya na ilisina Ingat gloria ng tenga Ito adatay ijay gloria Raniag awan pumada Intay agan kanta Pagdayo kenkwana Rasa awan inggana Di parabong nagsakitin Tais sa lakanan Hindi na pukawan Ginasarakan na Biyaku itanaragsa Biyaku itanaragsa Yes, agyaman tayo manan kakabsag kinating aldaw tayo manan agkakaduang agraragsak Yes. Ken agdidindanggay. Thank you so much once again, Lord. Ayan, hello to Auntie Jonisha Mangrubang and to Lola Erlinda Gabuat, Lolo Ador Gabuat. Aha, naibangay kayo pa nagbuy-buya. Yes, kasama kini Ma'am Ruby Jimenez Carmelita. Yes. And to, Kastamat kini Ashley Joy Semana. yes. Aha, dati ka rin na Victor Band team song. Yes. Manang Leo Melbit. Agayan, hello to. Manang Melbit. Pit, hello. To Cousin Rin sa Ginaway Diaz. And to Ma'am Lucia Bunuan Azaraga, hello. Ma'am Ruby Reyes Pagulayan and Ma'am Janisha Mangrubang, happy watching. Ring and rig na tumunggal may sa Denggen buyain makikakatawa Na isang sangayan man a programa Amang paisip mang tetiliw-liwa May sa banda, may sa pamilya Isuday natin kami bang pangruna Abinuyugan, nagkakasami ka sunsunata At paay kada kayo, abina sa ngapada One family, one victory Tinker pa na papagayam ni One family, one victory Isuday to itiragsak ni One family, one victory Isut sumbat arapaan mi One family, One family.
one victory, one victory. one victory, one family. Yes, kablawag pa ni Uncle Marshall Nagidan, also to Sir Reynaldo Aragona, and to Ma'am Cecilia Dumawal Martinez. And tumanang Wilgin Dingal. And to Ate Melvin Pitpin. Hello, Ate. And happy birthday to Sir Christian Erice. Apo! Also to Ma'am Marichu Maximo and Angel Guillermo. Happy watching. I'm Joe Gaho. Happy Saturday morning to you. Hello, Auntie Vicky Guillermo. Happy watching. Ring and ring na tumunggal may sa Linggan buyaing makikat katawa Na isang sangayan Man a programa Amang paisip Mang tetiniliwa May sa banda May sa pamilya Isuday tatin kami pang pangruna Abinuyugan Ang kakasamin na sunsunata Ang paay kada kayo Amin asang apada Yes! One family, one victory Tipker pa na papagayang ni One family, one victory Isuday to'y tirag sa amin One family, one victory Isunsumbat arapaan mi One family, One family. one victory One victory. One victory One family One family, one victory Tipker pa na papagayang mi One family, one victory Isuday to'y tirag sa amin One family, one victory Isunsumbat arapaan mi One family, one victory One victory, one family. Yes, thank you so much and happy watching to Lovely Joy, Aglipay Mamadil, and to Tita Aurora Vargas Alejo Martinez. Yes, and to ating ko Mark Vincent Sotelo. Happy watching. Ang kik sa Salatay Banan Kagabsat. Yes. Hello, Sir Ireneo Abaya. Kan Aha. kasamitan ka ni Agnes Olinares sa Video Triumphante. Happy watching to all of Happy you. watching. Sabi kini Mami Rose Guillermo, itanay katagtagen. Kada kayo amin ang buibuyat na hello. Nariga, natuok, biyag pihaway Pandagtrabaho, akan kanayo Di kabagyan nagsurat, tumawa Ibaganan, kaya't naagatan Agpangin ka, mangrikna ka, kabagyan Suru-suruin, di ang trabaho Di mo saksaklutin, dakulak mo Tapno, rumang ay biyag mo Di galaan mo Riga ang trabaho Di payentima Makut-kuti na budo Hinang-daw Agraman pa'y Domingo Rig-rigat mit na kalalo. Dito'y Hawaii kapsat ko Hello, Ma'am Jane Megan Kasamitan kayo Ma'am Maureen Galarza de Palos Kastamat kini Tita Rose Guillermo. Also to Sir Richard Pilar And to Sir Christian Jun Sarmiento. And to Ma'am Cheryl Manuel and to Tita Melinda Turate Manuel Sir Jun Agustin, happy watching. And to Tito Melchor Magpali.
Yes, hala! Narigat na tuok biyag pinaway Panang trabaho akan kanayo Di kabagyan agsurat tumawa Ibagalan kaya't naagatan Agbain ka mangrikna ka kabagyan Suru-suruin tiyag trabaho Di mo sasaklotin dakulak mo Tapnon rumangay biyak mo Di dalaan mo Rigat ang trabaho Yes! Di payentiman Magkututi na budong Inang daw andaw Agraman kay Domingo Ring-ringat nit na palalo Nito'y haway tamsat ko Yes, happy watching also with Paul Nestor J.R. Alunday. And to cousin Angelica, hello. And to the Mega Movers live stream. Hello, Kuya Junar. Aha, hello! Lola Erlinda Gabuat, hello! Dakes, apalagim, umanong di kagandat mo. Yes! Dakat sa panuno, ka naglasot ka isip mo. Tanagan amin, asal sa mong jay lugaryo. Dakang kailangan taga-away, di sa irwenyo. Banbang umanong kaniyak niya-niyan. Per-jem, di tiyempo ken oras. Tanang kumaidi, hinggang bukay at niyaya Tanong kung anong inayat Sa dinagos na kumangay dalawa Nauray, puspusip-pusem Tuy lubong, balbalik tadim Di mo tukunain, ngayon lang ipagem-gem Kaya pagkasanga pulo, at pagkasanga ribot tuy natin Nauray ang kakamakam Di pagayang umanong akantang Di mo tukunain ngayon nagsubalitan Kaada yung aarapaa Tamong pinalaw yan Happy watching also to Ma'am Asia Dancel Wow! And hello to Sir Ben Andres Yes! Ma'am Leia Pascual, hello! And to Ma'am Cherry Luz Cusales. Dakes, apalagim, umanong di kagandat mo Dakes sa panuno, na naglastit ka isip mo Tanaga dumabing, asan sa bunjay lugaryo Dakang kailangan taga-away, di sa irwenyo Kaniyak, iagayat, per-jem, di tiyempo ken oras Tanong kung mahidi, indanong bukay at niyaya Tanong kung anong pinayat, na dinagos ka kumangay dalawa Nauray, puspusip-pusip Tuy lubong, balbalik tadim Di mo tukunain, ngayon lang ipagem-gem Di ang pagkasanga pulo, at pagkasanga ributoy natin Nauray At kakamakam Di pagayang umanong akarna Di mo tukunain, ngayon nagsubalitan Kaada yung aarapaan Kaamok ikadaw yan Hello to Yoka Verdadero Adatan Sir Boy Kedeng Sabi kina, Auntie Vilma Pusag Maneha, Auntie Marlene Maneha Henley, hello! And to Ma'am Lilia Misa, hello ma'am.
To Ma'am Net Romualdo, hello. And to Sir Jupito Lydia Reduca Salas, thank you so much, sir. Ate Lalaine Kamangig. Keba manday ko'y barukong ko. Lodi ka mapasangpe, usado ko'y biyag ko. Papapanam, istoras tirabi. Napangkang sa mali, nakababae. Oy! At nagparin. Keba manday ko'y barukong ko. Yes! Lodi ka mapasangpe, usada ko'y biyag ko. Papapanam, istoras tirabi. Napangkang sa mali, nag-happy-happy. Agbarbarik na kaniyak siya kay may sisyasi. At apukin ka at dakula sisim. Nung sumangpet ka, ni kaguntuni. Nung aguntunak si kamakiriri. Kay titirigan na, nung abot maasawa. Anit parwayen na, danang kebato'y kaungga. Matatay layda, asip si puta. Harik na pa'y ketingin na idaip ipusa. Hayang naaganas, luwabot na asawa. At nakamaka, marigat di marigna. Sang kadayaw da, sikat kagasatan. Nanakatukmakat, mangparagsak tarigna. Happy birthday to Sir Mel Felipe. Manibot pa lang kini Sir Philip Manibog. And happy watching also to, and hello to Delta Sigma Sigma na chapter. Kenny founder, ti Delta Nitol Boyet Del Rosario De Los Santos. Manibot pa lang kini Best Nestor Alunday. Ang kapsot ti matamon si Kabakla. Wana, bubatit mo kami si Ka. Wow. Yeah, sumalo tayo tagangabsat. Happy birthday kay ni Harvey Misay Rosales. Manibig kay Ma'am Lilia Misay. Ma'am Ruiz Jimenez Carmelita. Kay kikirigan na nuwabot maasawa. Agit parwayen na danakit pati kaungga. Matatay da asip si puta. Arik na pa'y ketinin tayo daip ipusa. Ayan na aganas, nugagot maasawa. Agkakamaka, marigat di marigna. Sang kadayaw da, sikat kagasatan. Nanakatukmakat, ang parasang tarigna. Sang kadayaw da, sikat kagasatan. Nanakatukmakat, ang parasang tarigna. Thank you so much for this star, Sir Ma'am Larissa Binayagliam. And happy watching to Daddy Quirino Saragosa. Also to Auntie Hello. Elaine Kamangeg. And to Sir Felvin John Salem. Yes, Sir Bambo Tree. Hello. Ma'am Vilma Puzag Maneha. Happy watching. Yes. And to Erica May Pablo. Dagit ibit-bit sa delahi. Silang ranyang dan magipanek-nek. Tapintas mo kengayen. Tak nengkel kinasingpe. Saling nakangapagan ninawang. Dagit ipada ababalasan. Biag kuin kakaditalyaw. Dagi kamatam abagbiagan. Happy watching to Sir Felvin Salem. Happy watching, sir. Ma'am Leia Pascual, hello to Ma'am Charmaine Corrales, Auntie Margie Transfiguracion Eugenio, and to Besh Christine Ginsecao. Kasama na kablaawan tayo ni May Espiritu. Ayan. Ayan. Happy birthday to Mary Ann Corpus Miguel. Dita Bangsar. Manibod ka ni Ma'am May Espiritu.
Oh, hello pa kini Ma'am Rowena Semana. Yes, hello, tita. Dagi bibit-bit doon sa delangit, singil nagranyag at mangiparekne. Pintas buken ngayon, dengkel kinasinte. Sa minta kama pagang inawang, lagi tipadang ababalasa. Biyak kuing kakaditalyaw, dagi kamatang apabiyagan. Hello, Ma'am Cheryl Rio Tutar. Hello, kini Sir Junard Rio Tutar. Also too. And to Ma'am Lovely DJ Lumbo. Hello, ma'am. Hello to Ma'am Cheryl Rio Tutar. Kablawak man nila kay ko ang nagaget nga glablabad Jonard Rio Tutar. Aha. Arabi Anas lagjay bulang, nagtete Jelinaaw Jika masetasan Karukungkung natuldekan, pinilit mo ang inuktan. Kapulaing kapintas mo, apagiin na bala. Dinganan ang aldaw, tingkawin Pay kaniyak Amin na apabalasang, di kang tumagiinayat. Ngemi din ta nakakita ka, tayo balik bayan. Pinaybayan na kumbiyag ko, tingalay tidalan. Na minsan arabiin, naslagjay bulan. Nagre-reg jelinaaw, di kamasetasan. Barukungkung natutekan, pinilit mo alinuktan. Kapulaing kapintas mo, mapagiin na palan. Dinunan ang aldaw, hinkarimpay kaniyak. Amin na babalasang, di kantong makiinayat. Gemigin ta nakakita kang, tay napin pintas gemtay siya. Pinaybayan na kumbiyag ko, tingalay tidalan. Manibig pa lang kini ang Beshi Edit Pascual Ramil. Dito na kanuman ti birthday ni Sir Dominador Ramil kan sister-in-law Ma'am Estrelita Ramil Agruot. Arabing naslagjay bulan Nagre-gerejay linaaw, kay kamasetasan. Barukungkung natulbekan, pinilit mo alinuktan. Kapulaing kapintas mo, apagiin nga palang. Dinunan ang aldaw, hinkarimpay kaniyak. Amin na babalasang, di kang tumakiindayat. Ngemi din ta nakakita ka, tay napin pintas gemtay siya. Binaybayan na kumbiyag ko, tingalay tidalan. Yes, hello also to Babes International. Kan kasamitan kan ni Sir Felvin Jan Salem. Yes Sir Jun Agustin, hello. Hello pa kini Comandre Maris Joy Dulay. Isem mapakabiyaga, pangmurmuray dagit ko'y mata. Ngaisuti makaagas, pangliliwat ko'y kaungga. Isem maluti sa wena, ada isem mapakadura. Ada isem alay awin na ka, yan isem pamagustukan ka. Uray ada aming kanya karigan, uray pa'y nuwag pupong tuta. Uray pa'y nuwag paspas tugtugan, nuwes pandatrik na't mapagmayan. Isem, umisem ka man biyag ko, naulawagan to'y barukong ko. Kaisem mo, isot mga iayo, kay to'y pusot napnoan pilimdo. Yes, kablawan tapay niyo Jinky Rose Pulintang. Kasamitan kini Uncle Amarlito Manuel,
Mami Juanita Manuel, Sir Will Manuel, Sir June Agustin. Yes, happy birthday kini Boy Barao dita kay Estebanan. Manibod pa lang kini Sir June Agustin. Isip mapakabiyaga, ang murmuray dahil ito'y mata. Naisip di makaagas, pangliliwan tuwing kaungga. Isip manuti sa wenga, at dahil sa mapakagura, at dahil sa marayawin na ka, kaya isip pamagasukin ka. Sir Emer Mateo, Biyamin kanya kanya karigan, uray pa'y nuwag kupungtuta, uray pa'y nuwag pa'y pasugtuta, luwes lang natrik at mapagmayaan. Isem, isem, umisem ka man biyag ko, naulawagam, man ko'y barupong ko, naisem mo, iso'y mga iayo, bagay pusot na buwan pindo. Isem, isem, umisem ka man biyag ko, naulawagan, pangko'y barukong ko. Naisem mo, isot mga iayo, dahil puso na buwan tilindo. Yes, happy watching also to Ma'am Helen Grace Menor Alipio. Yes, kasabi nga ni Sir Jackie Wallace. And Ito, my- Sarah May Padamada. Hello, Ipag. Alright, kakabsad. Oho, dagit ang raputi sa sala ngayon tayo maning paay. Para ka dagiti viewers sa itatanggal daw. 159. Thank you. 162. Ay, sorry. Late Doon dati kami may cellphone ko saka. sika. Oh. Yes, kan kablawak pa Ay, yan ti Lovelyn Saludes. Ito na Yes. Brunei. And to Ma'am Marilyn Macaburas. Hello, ma'am. Wow. And to Ma'am Lovely DJ Lumbo. Good morning, Besh. Kasamitan ka ni Ma'am Vilma Pusag Maneha. Wow. Yan, hello, ma'am. Yes, 167 hello sa mga viewers nating ngayong araw na to. Sud Kablawam Justin. Ayan, kablaawak man ni Ma'am Lilia Misay. Kastamit kini Sir Felvin Jan Salem. Hello, sir. And to Ate Melia Gaya. And to Beshi Ronaldin. Ayan, from Malaysia. Happy watching to. Okay, damo man nga requestin kami man paypatgan. Ayan, request man ipod pelang kini Tol Nestor Alunday. Hello, sir. Hello also to Sir Yetbo de los Santos. Happy watching, sir. And hello also to Mami de la Sista Lindayo. Yes, nagsawad may mga kada kayo amin. Nga sangapada. Kaya nisagot ko man pa para kita Beshi, kita Kurimao, Beshi, Leia Grande. Hello, sis. Na-announce na simple na pagayang Team Tigers and Friends. adong apanubok di na binaybayang adong abanag intanag kaduaan best friend forever day tatay yarigaw. Hello, Sir Ruben Madrid. Ideal daw saan ang mapuputa. Imasidag kat abay ko nga may sa balikas apa nagpakadang mapankan sa bali adagang siya sinupay ita di kamanga siya sinupay ita di pangibagaan itinarway ado a problema awan kabadang ko itirigan best friend forever kaano ka ang makita namiss ko tiadua kat katawam best friend forever and
di ka magliplipan. Para pa ikalagay Team Tigers and Friends. Naanos na simpe apagayang Uncle Edgar Guillermo, hello. adu o panubok din ang pinaybayan. Adu abanag intanag kaduaan. Best friend forever day tatay yarigang. Iti aldaw saan ang mapuputa. Imasidekot abay ko nga agmay sa balikas apa nagpagkadang mapantag sa bali adagan. Siya sinupay itang di kamangang. Siya sinupay itang ipangibagang. Itinarway adu ang problema. Awan kabadang kung itirigan-rigan. Best friend forever, kaano ka ang makita. Mabis ko, tiyadua kat katawang. Best friend forever, forever and ever. Sabay ta, di ka magliplipan. Best friend forever, kaano ka ang makita. Mamiss ko, tiyadua kat katawang. Best friend forever, forever and ever. Sabay ta, di ka magliplipan. Sabay ta, di ka magliplipan. Sabay ta, di ka magliplipan. Best friend! Yes, datang nga sunod Yes. para pa ikano kini Ma'am Aurora Margas Alejo Martinez, malipit pilang kini Ma'am Minda. Yes. La Sista Alindayo. Alright, and happy watching to my cousin Sander Anselmo Saludes. Ayan, Madamat happy buya wa- kakabsat. Kasabi gini, isawag to ba yun Uncle Edgar Guillermo? Kastamit Kadaway kini takatagtagen. Kastamit kini Tita Marlene Pagirigan. Happy watching Tita. Ken kastamitan kini Ma'am Marilyn Macaburas. Happy watching to Ma'am Marilyn. Bagam si ka? Marilyn Pagirigan. Wow. Thank you so much. And to Auntie Zenny Dumani Cotorda. Sir Richard Pilar. Yes, stand by for your request, sir. Okay, sa Sir Sandy Guntalilib. Happy watching. Ati man pa isabali nga requestin. Kami man pa ipaay ni Melvin Diaz. Hello, love. John Lloyd Ilaga. Hello, love. Kailiw na kadi metlae. Hello, Ben. Malaglagip na kati agnanayo. Nusyak iti ko na. Kanayon ka nga datoy kaunggak. Taam mong met nga hagmay may saka. Dito'y puso na italimeng ka. Honey, si katiliw liwa.
My love, sikat iragragsak, sikat rason kung agbiyak, sikat tuntuntunin to'y pusok, hamwem ngarut, asikalat patpatge, ingganat tungpal tanim. Antibil mapusag maneha. Naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tanaise marupa. Laglagipem asikati kapapatgan, tiyag na nayon adda kato'y kaunggan. Yes, hello to Baby Jinkeros Molintang. Apo, may pa-I love you pa. Wow! Kinikilig ako. I love you, baby. Oh, wow. Lord, sikat ililiwan, be, sikat iragragsak, sikat rason kung agbiag, sikat tuntuntunin to'y pusok, hamwem ngarut, asikalat patpatge, ingganat tungpal tanim. Naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tanaise marupang. Laglagipem asikati kapapatgan, tiyag na nayon adda kato'y kaunggan. Laglagipem asikati kapapatgan, tiyag na nayon adda kato'y kaunggan. Tiyag na nayon adda kato'y kaunggan. Tiyag na nayon adda kato'y kaunggan. Isang sahod ko ang pwede nga sunata kiniyang Mami Rose Guillermo itanay katagtagin. Kasabi di Team Brunei, Team Tigers and Friends. Yes, and Yes. kablawan tabayin Ma'am Mary Jane Chua. Thank you so much for watching, Ma'am. Okay. Pinakumpay nga po ang roda ipaay dati request. Manipag kini Sir Richard Pilar, ikaw ang Wow. iibigin ko. Kung nanasi ka ng Nagnanam. sweet. Ikaw talaga. Yes, kani kablawang po yung madabat buya na Uncle Rexy Buyat. Kasamitan ka ni Auntie Joanne and Uncle Junior Semana Buyat. Ayan. Uncle Junior Buyat. Ayan, ita Hawaii. Happy watching to all of you. Ma'am Aurea Sanchez also. Sana'y dinggin mo ang awit ko. Ito, awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagang mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y lang
Christy Almoite. Ikaw lamang ang siyang lahat para sa akin. Ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ikaw lang ang siyang tanging nagbibigay sigla. Ang buhay ko ngayon may halaga. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang ibigin ko. Yes, ang sagot kumambay para kay Ate Gina Sarmiento Tariga, kasama kay Mami Juanita Manuel, Auntie Remy Delia Ruiz, also to Mama Aurora Cool, Dinang Jen Pantaleon, Ma'am Vilma Pusag Maneja, and of course, to the one who requested this song, Sir Richard Pilar. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang ibigin. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang ibigin ko. Thank you so much for the stars, Ma'am Larissa Biniagliam. And happy watching also to Jennifer Paned. Kasameten, thank you so much, Sir Mon Merera. Sa bali mang pa yung request, patgan ni Justin. Yes, kabkablawak pa ni Auntie Eric Shelfader, Ma'am Helen Andres Bawit, and Ma'am Len Ayan. Malos Lacaba. Ayan, dito nga request kat ipaay ko kini Sir Rizalito Pascual. Sikati gapuna nagbibiyaga ita to sikat liw-liwang puso kenlit na Tsak nam namae nga kayata ken ka tiyam mo pagayam
and to Team London, Uncle Ger Gabuat and Mommy Erlinda Gabuat. Also naman Victoria Demonica San Andres. Hello, Auntie Vicky. Ken Kasamit and Kablawan Taypay. Ito Buya 158. Sikati gapuna nagbibiyaga ita Sikati liw-liwa tuy puso ken ringa jak nam namae ngagayata ken ka tiyang mo pagayam lae di marikrik na napito na ubi ako dasikan rangsaku sikat diliw-liwang wen sikati amin ko napito na ubi ako dasikan rangsaku sikat diliw-liwang wen sikati amin ko kadiliw-liwang wen sikati amin ko. Yes! Alright, ayan, kablawan to pa ni Besh and Ram. Kasamitan kini Sis Daisal Agustin. Happy watching kabsat. Okay, sa bali pa yung request patgan man ni Melvin Diaz and kablawag pa met ni Amelia Gaya kini Jeneline Gaya dagiti kakabsat dagiti si CJ Gaya family. O di ba? Awan labas na sa pasap. Kanda to'y pa gaya drummer tayo ni JR Gaya. Dito man request, da akong biyag ko. Oy, adda kun biyag ko sagsagot naman kini Giancarlo. Ayan, Besh Giancarlo. Team Tigers and Friends. Taya Lola. kaya taksamanan, sige, i-try kong damdama. Lola Erlinda Gabuat, hello. Alright ko na ni Manang Jeneline Gaya. Pa-alright pa. Hello, sir. And Ram. Happy watching. Sagsahod ko kada kayo. Digito yung sonata. Akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga'y kikita. Di na kalikutan, punasin day tadwadwang, agpalawag akman. Di kinapudno na tunggal kasangay mo, siya tay di makain na. Among ngay ti gustuem, adaak sibay mo, nga aglalailupin ka. Adut na kuranga, tauray laing nusurat, di kan masubalita. Ngem di na kaya't asawin, nga awan ka dito'y nakit, kurang aklat panawin. No'y sud pagkunaan, at ikan'y ayatin.
Day timit bilang lagi di ka sinubliana. Diyan kumang nagpagpakitan, kadyak kaya't ngay ka masaktan. Hello also to Ma'am Marie Awitan. Thank you so much for sharing our live streaming. Also to Ma'am Mary Yes. Anapostola Ginaldo. Hello. Oh, pa-shoutout ka naman gini Kasen Pacho. Oh, hello, Madama Bueda kada. Manong bong ita lawag, pwede kay lawag, ada COVID ah. Yes, and also to Yes. Sir Enrique Amades. Adun nagkurangan, tauray laing nusurat, di kan masubalitan. Ngem dinakayat nga sawing, ngawan kang dito'y nakit, kurang aklat, panawin. Ma'am Gina Molina. Nuisud magkunaan, at ikanay ayatin. Daytimit bilag ipin, di ka sinubliana. Diyan kuman nagpagpakitan, kadyak kaya't ngay ka masaktan. Diyan kuman ang pagpakitan, kadyak kaya't ngay ka masaktan. Yes, natangol ba si Adapon Biagko? Yes. Ken, kumusta meten Auntie Silvia Torate Dumani ko madabat buya na. Thank you so much, Auntie. Ken kasama natin kay Ma'am Carmela Habab, Ma'am Gina Hines, and to Ma'am Kitty Iti. Kiti, tika sabi gini, Ninang Maylin Castro, and to Lola Linda Gabuat. Yes. Hello! Ken ni Yes. Ma, Chokes Cruz. Chokes. Ay, Chooks de la Cruz. Ah. Baliktad ginagan na si De la Cruz. Ay, apelyido na. Isisiwit ka. Ay, data ka nung aso na talaga paborito ni Maring Elwin Pascual Idideta. Kuha ni Beshi Edit. Talaga, true. Dandani kanya kon. Ang nga ni bumigayan, Besh Edit. Ay! Atay ka. Okay, sa balawang pa nga request pat ganda manipad kini Kuya Bamboo Tree. Ayan, take ano man Lover's Moon. Nga pagpaborito pa ni Cedric Dave kini John Lloyd Ilaga. Apo, dagita nga tirtirada. Ha? Yan na Lover's Moon. Ipaay ko man Yes. para kini nag-request, Kuya Bamboo Tree. Kan kastamit ang viewers tayo, 171. Thank you so much. Kada kita nakatutok kiti Victory Band Live Jam. Super happy ka kabsat. Beshi Maylin Castro, hello. This is for you, Besh Maylin. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold her. She's out there somewhere under the lover's moon. Isagot ko mamay para kay Kuya Bamboo Tree. Lover's moon won't shine on me. I'm dancing with a memory. Wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight. And she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Yes, thank you so much, Kuya Bamboo Tree, for the stars. And also, thank you, Beshi Christy Almoite.
Ken Kablawag pa ni Ma'am Leia Pascual. Sir Edil Marmisa and Ma'am Vanessa Vigilia. Thank you so much. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in its light, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Under the lover's moon. Yes, sagsawit kumampay para kadagiti of ayat nga viewers tayo. Thank you so much. Ma'am Christina Asama, ken kasamitan kaniya Carol Jane Gaya. So bali man pa ngayon nakpakgan nga request ni Tita Rowena semana kasta magkinilulak nga gururay kada ito nga kanta. Huwag mapaling ko kasi ika'y nagpili. Ay madiyang aking parina panagayat ko sikat ay natungo. Di mo apananuten asikatin naglaksiden talay mula kang dito'y puso ken akin. Tasikalaeng obrako nang teda ti amin ko ngay nayat ka tinapuno. Tinakad pagsangitin hibalikas mulaeng hasisya tiin ka pagpatin. Huwag manak nakanak Kamanghururay ken ka Sabay tagsubli ka Di ka maiwaksi Dito'y puso ken rikna Tas ikalaeng di nakapadasa Kalaeng o gago Nang teda ti amin ko Ngayon ayat ka di napuno Huweng sika ti amin ko Biyag tayo to'y puso Liw-liwanag ka Nung dumteng nilinggo Apiket namin Asikatay ng bateng Puso ken rin na Isa tinatibay balikan Hello to Tita Vicky Guillermo and to Sir Mark Anthony Dumlao Gaya. Hello, sir. Kastamet kini Ma'am Caroline Pariñas. Hello, ma'am. And to Sir Melvin Guzman. Hello, sir. And to ating Angel Guillermo. Kasamet ken dagiti taga Kabungaan. Hello kaniyo. Hello kanong ko na ni Ma'am Eden Pascual. Go Justin! Ayan, kaya mo yan. Kasamet kani Girly. Hello, thank you so much for watching. And also Sir Lester Baltasar from Bangi, Ilocos Norte.
Tinakad pagsangite, ibalik kas mulae, hasisya, tiin ka patpatye. Luwak manak nakana, amang uray ken ka, sapay tak subli ka. Di ka maiwaksi, dito'y puso ken riknak, kasi kalaeng di nakapadasa. Nagpayduma nga ayat, awan ti makaardam, binukil ka araksa. Wen sika di amin ko, miyag day to'y puso, liw-liwanag ka, nudumteng nilindo. Apikit kami, asikatay na pate, puso kenrik na, isot tinakibal balikan. When sikati amin ko, umiyag na ito'y puso, liw-liwanag ka, no dumdeng nilindo. Apikit kami, asikatay na patem, puso kendik na, sikatin na ibal balikan. Alright, thank you so much, Jasmine. Ayan. Aha. Okay, ayan. Dati sumarunong aso natin kakabsat. Pag sarunong taman. Tayo makin request ti... Anan? Sikat ti amin ko, Ken. I've been away too long. Kas request na uncle ko. Yes. Sabay- Iba't pa kung mga siya mangkanta dito. Sige, tiram lat. Sikat ti amin ko. Sikat ti amin ka naman. Sikat ti amin da. Ano? Sikat ti amin. Go, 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 Best Justin. Yan. Ever supportive talagang Jan Lloyd Dilag. Jan Thank Paul. you, Bes. Jan Paul, Ang no? bebes tatatan. Best ang da. best. Ang best da ka nun, sika. Best mo ka nun, Jan Paul, lo. Paloy. Palong ko lang. Jan Paul Lloyd. Oy, pal. Awan, magbakak Jan Paul, lo lang. And bigrit na ka naman dagiti Baltasar family at saka Esteban and Sir Lester Baltasar. Hello, sir. I-stand by ang Kel for your request. Ikantak to. Sikat ti amin ko, kenhiliw at tu'y puso, ragsak tinsabay mo, adin tuwag mo doon. Tinggan at kung palbiag, day tuwing ayan, ayan, itangarot, ipapas, biruni ayan. When at tuya When at tuyak nga agpasa, nga ang pasang kita barukong mo. kita baro Yes. ko. O biyak to'y biyak. Melvin, Melvin. No ikalang na Apay na kwa. Jaktun kaya When no gamdeong tiagayan, may karikon to'y riknak, hagraman to'y kaarawan. Sikat ti amin ko, ken liliwa to'y puso, ragsak tinsang bay mo, adin tuwag mo doon.
Susan. Kaya kasama natin ka Kaubraan na Itanay, Hawaii. Happy watching to all of you, ate. And also to Mama Aurora Marcos Alejo Martinez. To Jose Erickson. Happy watching. Do ikalang na Jakun kaya Yes Wenugam dim Tiagayat May karikong tuirik na Hagraman to'y Kararwa Sikati amin ko Ken liwato'y puso Ragsa kinsang bay mo Adin tuwag mo do Ragsa kinsang bay mo Adin tuwag mo do Yes Hello, Bessie Sushans Valencia. And to Sir Hello. Joseph Fernandez. Hello too. Yahoo! Okay, sa bali man pa yung requestin kami patgan. Request, manipid pilang kini Uncle Rexy Buyat. Yes. I've been away too long. Wow. Yes. Uri man pa yung adayuda. Asla asideg dalata. O, di ba? Hello pa kiti Blast dito Flora Apayao Family Blast. Manipid kini Ma'am Marlene Mapaburas. And to Rian Pacolor Franco Aid. Happy watching po. How can I say to you I love somebody new? You were so good to me always. And when I see your eyes, I can't go on with life. It breaks your heart, but I just can't hide it. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. Thank you, Sir Bumbo Tree. I've been away too long. I've been away too long. No, I just can't be strong. I've been away too long. Yes, thank you so much, Sir Enram, for the stars. Mami Rose Guillermo, para king kabe yung sonata. Paborito na ano. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I had, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long.
been so strong. I've been away to love, la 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 la. I've been away too long. Alright, na dapat yung I've been away too long. Thank you so much, Apo. Isang sagot naman para kang dagiti akin. Paborito dati nga sonata. Nang nangrunawan kay ni Uncle Correct si Buyat ka ng request. Thank you so much. Kaya sagot na para ka dagiti 154 viewers tayo. And hello to Sir Randy Agustin. Apo. Yes. Madudulog deti ko silapan ka nga request. Oho. Guri kasi ka. Wan. Padi pa lang, guri ka. Awan na. Tansyak pwede ka rabugong kusika. Wow. Ayan. Ken, thank you so much, Ate Josie Ariseta Bukbuk. Happy watching ate ko. Ken, ni Mami Erlinda Gabuat. Thank you so much. Alright, sabali man pa yung request. Sabali pa yung intawan isagot na rin. Si Kawundo, ana. Siksika. Tiri akin request. Sino? Request ni escort ni Justin. Wow! Yes! Mapay Ilocano man ni Cousin Baka po. Gensis Guillermo. Yes. Kasalamat mo. Also to Ma'am Ceci Henyo Macmilon. Happy watching, Ma'am. Siksika. Siksika. Laing di nakasaraka. Dardarip tipid. Hapakabuklan tuwi aya. Awan pulos. Awan pulos. Inagtalka Nudisika. Kit kinaglipliputan. Pangaasim yago. Yes, eto na. Sexy ka. I win sexy na. Laing di nakasaraka. Oy, ni Justin ka sexy. Dardarip tipik. Yes. Maulaw ka ba ng Melvin? Apakabuklan tuwi ayan. Awan pulos. Awan pulos. Nagtalkat nudisika. Kaya pinaglipliputan. Pangaasim biyag ko. No awan ito. Panagayap mo kaniya. Sa laing ay balikas. Di ka kumahagaman. Gimtay ang pamaranggan. Maadapay la mayat ko ka. Kas mula ingin pinuksan. Kaayat mo kanya. Yes, kablawak pa na Uncle Albert Andres. Thank you so much, Uncle, for always watching. And to Beshi, Jenny Bully Calata. Yes, kasabi ni Uncle Delphine Guillermo. Oho, Madam Abuya at nakatagtagen. Thank you so much once again for the stars, Kuya Bamboo Tree. Wow! Ate Vilma Pusag Maneha, hello. And to Ma'am Josie Risita Bukbok, hello. And Beshi and Ram, thank you for the stars. Sexy ka. Ay, sexy na kurehaan. Laing di Nakasaraka. Dardarip tipik. Ululawon nak Melvin. Apakabuklan tuy ayan. Paspasablugan nak ni Melvin si kayo. Yes. Awan pulos.
awan pulos Makaartap, di kinalap sa tiyo. Awag makartap si kinalapsak mo na na Di naklipliputan, pangaasim biyak ko. No awan to, panagayan mo kaniya. Yes! Sa laeng ay balikas, di ka kumagagama. Himtay at pangmarangka, nga adda payla patik ko ka. Kas mula ingin pinuksa, kaayat mo kaniya. Hintay at pamarangka, nga adda payla patik ko ka. Kas mula ingin pinuksa, kaayat mo kaniya. Kas mula ingin pinuksa, kaayat mo kaniya. Yes, ayan. Happy watching to Ma'am Laila Bayangos, Direk from Batak. Sir Randy Agustin. Oh, kitaan ko na ni Sir Bambotre. Ana. Gusto mo talaga, Melvin. Gusto takunam ko na. Pagbakak lang nga ruda, di ka pala mamati. Bakla. Ay, mamati akong bakla. Yes. Ken. Ma'am Lilia Misay, happy watching too. Yes. Okay, yan. Sa bali man pa yung request, intay man pa yung patgan. Teka naman. Okay, ayan. Kumita ka request. Ken, Yes, hello. kabgablawan tapay ni Ma'am. Napala natin nakita kita yan. tumayab da. sika. Timbayab nga may. Alisto da nga tumayab ngayon. Ma'am Marie Awitan, hello. Ken ni Ma'am Leia Pascual. Oy, thank you so much, kakabsat. And to Sir Joseph Hernandez, happy watching, sir. At itay request mo nga laglagi, Pem. Aha. Ayan, isagot na kanuman ka na kitay Maui Boys, headed by Sir Leandro Sagario. Ay, yes, friend na gayon ni Sir Leandro. Thank you so much, Sir Joseph Hernandez. Ipulong ka man Cedric Dave Macho Pinakunan na si ka. Paus ka kanoon ate Aisa kunana. Ala po. Hindi kami puntit, paus ko na si ka. One. Ay, i-feel ko lang tanokwan. Yes, laglagi pe, mawan pinagkurangan mi. Ipaay mi manin kini Melvin. Awan ni Yes. may mga parasalan na sunga syaklata. Hangkay request ni Gold Digger Kaslajak maaklong panakapukaw ko, kakaiso ng ayat ko. Jakman ninamnama, ama sulisuka, bayat kaawan ko. Yes! Narukup man gaya, day tanake mo, kararo aken puso. Di mo pinanuno, tuy sakripisyo, rigat ko ken tuo. Lupa karagsakam, ti panagsagapa, awan mabaling ko. Nunam na maem, adin akun kasapulan, siya kun tay lipatan. Hello, Sir Edil Marmisay. Nunaragsak ka, kita sidong na, palabusan ka nga ron. Ngano dumteng ko, haldaw nga agbabawi ka,
Pamakawan ko jak may panamnama. Lunam na maem Adi na punta sa bulan Siya kung tayo lipatan. Laglagipim Hawan tinakurangan Ken nagpasulan. Tatuy ayan Ngain parik na Kenawan uman ka. Tatiin subat mo Nasayang kelimdon Pusok ti sinugatan. Abges ken panaas Tinaklinak ang Ken kaaman ang alilang. Hello, Ma'am Lucia Bunuan Azaraga. Happy watching, Ma'am. Kasama ka ni Beshik Maylin Castro. Yes, and to Ma'am Edith Pascual Ramil. Sir Marlon Badua, manimit pa lang di KSA. Kasabi ka ni John Polong Ilaga. Hello. Ma'am Alia Coloma. Happy watching too. Daddy Quirino Zaragoza. Hello. Lunaragsak ka Dita sidong na Palubusan ka nga ro. Ganudong tengto Haldaw nga babawi ka. Pamakawan ko jak may panamnama. Lunang na maem Adi na punta sa bulan Siya kung tayo lipatan. Laglagipin Hawan tinakurangak Ken nagpasulan. Katuy ayan Ngain paring na Kenawan umartan. Tatiin subat mo Nasayang kalindong Pusok di sinugatan. Agkas din panaas Tinaklinak ang Ken kaaman ang alilang. Agkas ken panaas Tinaklinak ang Ken kaaman ang alilang. Yes, kabkablawan tayo kay Sir Melvic Pitpit. Kasama Yes. din Mami Victoria Morales, Uncle Bobby Morales, Ma'am Lizelle Ambihilia Morales, Ate Zenny Jose Basilio. Happy watching to all of you. Alright, sa balbang pa yung request, patgan ni Justin. Yes. Sacrifice. And hello Ayan to... din. Oo. sige. Dati nga sunata kita sagsagot tayo man para kadagitag sakripisyo di familia na. Ayan. Kas most requested also. Yes. Hello to Ninang Maylin Castro. Himwati umuna bungati ayan da simharuno may kadwa arapa idi kelda kaya't da nga ikan naranyag masagbayan da amin pagrepengan dati agsagana ang paisun saan magatadan tidungo na pilit na nga inture panawan pamilyanan imutang di kwarta oray 5-6 ako na tatapalain maka-abroad useren na sakripisyo
narimaya da pamilya na inapanawan ngem nagpanuray ken kuana titip ken kaungga prinsipo panagbiag inum na nagsamakit ang taptulaing masaganaan na masangwana naglabas panawen tawen di na puputa trabaho jay abroad nalpasen na namin pinsa ang nakin nasawa na nasa limit bet tang amin kiti unang arap kaapda na tungpal amin sakripisyo tisungkan arapaan ka manglaban kinakurapan di panagyan ka sakripisyo iliwsik ka inamarik na pilit alin na panat na masakbayan sa ganaan na isunga dakay nga ana ipanegyot sakripisyo da nagkanakada kayo rang ay ti ipatawid da nanuag sa lukumet tendag iti pigsada at na kayo met mang tarabay kadakwada sakripisyo tisungpan harapaan ka manglaban kinakurapan di panagyan na sakripisyo ilisik na inamarik na pilit alin na panang na masakbayan sa ganaan da sakripisyo tisungpan Yes! Yeah, hey! Ayan. Happy watching also to Ma'am Angel Lea Morelia Bueno Agbisit. Dito inok ko aya, daytoy. Yes, Ma'am Jerilyn Yes. Garcia, welcome to Victory Band. Welcome na welcome. Yes. Victory Band kami no po, Ma'am. Ayan. Ayan. Welcome po. Aha. Okay, ayan. Dati wan sumaran nung asunata, isagot naman. Kas request, agurayak para kadigitay agur-uray. Yes. Itlalaw na. Hello to Sir Idol Bong Ramos. Yes, hello, Sir Happy Bong. watching. Aha, okay. Dati nga ro din kakabsat. Ipaita yun dati request naman. Kat itay dapat yung iur-uray ka. No? Agurayak. Most requested detoy. Agurayak. Catherine J. Morelia, hello too. Also to Sir Joseph Fernandez. Isang sagot naman para kanini 156 viewers tayo kakabsat. yes hello Hello, Tol Destor J.R. Alunday. Thank you so much, Tol. Dimteng manin iti sardam ururaye di sasampet mo kaanong ata o biyag ko mailiwa kun bara ni agek mo nadagsen inak marikrik na kaput na laos nga iliw kukin ka tanawagan ka abay titawa baring mapasangpit ka Thank you for this, Ma'am Cez Renon. aguraya biyag ko
Pagkawan mo't sibay ko Aguraya biel ko Aguraya di sa sampet mo Maasyan ka kadi kaniya Rinabiinga agsangsangita Hello, Ma'am Carol Di Maya. Happy watching po. Ay, yes! Kaya kasama natin. Isang sagot ang pwede nga sunata para kini Beshi Teresita Perez. Yes, hello! Yes, ma'am. Beshi Teresita Ferrer, hello ma'am! Dimteng manin iti sardam pururaye di sa sampet mo Kaanong ata ubiyag ko mailiwang kun bara ni ageng mo Nadagsen ninak marikrik na kapot na laos kailiw tukin ka Tantanawagan ka abay titawa baring mapasangkit ka Hello, Ma'am Florentina Dalulia Fiesta. Agurayan biel ko Agurayan di sa sampet mo Malabingitan unay tuy puso Kapugawan mo sibay ko Agurayan biel ko Agurayan di sa sampet mo Maasyan ka kadi kaniya Rinabiinga agsangsangita Maasyan ka kadi kaniya Rinabiinga agsangsangita Yes, katawag pa ni Besh Lazaro Errol. Kasama natin kaniya Sir Philip Manibog and Sir Edmund Agustin. Aha. Alright. Okay, isakbay nga intay man nga rin po. Agi pa ay dagitay. Ayan, inakpan nga rin ganda to. Baka kinikus-kus sila pandak to sika. Oo. Wag. Aguri Ala. ka tanak alantay lyrics ko. Kayang-kaya nyo yan. Okay, ayan pa isang sawat kuman kada kita nag-request. Amo musika most requested tatang nga bulan deto eh. Kusilapan ka. Yan, ikarigata kang absat. Ayan, happy watching ko Tito Edgar Guillermo. Bagak betken ka ining ano gandat mo ni agsubli. I am sorry tadya may kari napalalong aming di sakit na day inamin luwapi manam ka tari kapay pulos kimita. Tawin met ang tinaglabas niruruwang ko dinagwayas sabay ang malipatan ka namin ano at nagparparik na nung kumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinikita Into nagsaramdam ko silapan na ipasulit
biyagak ngawan ka. Oh, daytan didak tukos ko sila pa nagkakabsat. Naikantak matlangon. Yes, ayan. Don't worry, i-upload ko to YouTube kakabsat. Thank you so much kada kita sumop suporta kena. Ang tiwala kita talento with Victory Band Live Jam. Ngagbiyaga ngawang ka. Amok nga babawikan na miris mo nagbindukam. I am sorry, damage has been done. Tigbetin pangarap sa maituran kalpasan na siyang ke panawan. Ngagbiyaga ngawang ka. Dem kinagpaiswanan na mail-iliwag lang nagkenta. Pareng yung kabaelang to ng aramiden nga. Ito nagsanag na kasilapan ka. Ipasulit na to'y manang ako bitakin ka. Santo may pangato kaya ipababa. Kasanto parang ibalik na. Ngagbiyaga ngawan ka. Yes, at naman erabutikos ko silapan ka. Guri kasi ka, apay agbidalag daya kurang ganji lyrics ko. Yes. Makompleton tulat ta. Ang in-rewrite ko ngamin si ka. Ay. Nalipatak siguro tayo Iso sa malang kalinyana. i-out ko tayo lyrics mo nga may Wa, isa. ingal-ngal ko basta. Yes. Aha, yan. Sa Yes. balibampay nga request pat gani Melvin Diaz Aha, barang, Ngiti. barang amok. Ana, among deta si ka? Mayug pe lang kini ipag. Kini makin request. Ipag. Di Ah, sino? Naganan na din ko Justin, then naganan ni Risa may padamada no kwa. Ay, Wa ipag di mo. asawa ni cousin John Michael. Wa. Yes. Sige. Andito na. Andyan na ang request ninyong ngiti. Giti. Ibibigay ni Melvin sa inyo ang magandang ngiti para sa ating mga viewers. 142. Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay aking mapupulang labi. Matingnan mong ngiti umabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at nakamatunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumali. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko pagtingin. Opo, may lihim pa.
Detan, makapainlove si ka. Oh, hello tumanang sayang. In love ka na ba? Yes! Manang Melvic. Minamahal kita. Yes! Nang hindi mo alam, huwag ka sanang magagaling. Tinamaan yata talaga ng aking puso, na dati akala ko'y manhid. Di pa rin makalapit, inuunahan ng kaba ng aking dibdib. Hello, Sir Peter Yes. Rosete. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan mo, sinisigaw ng puso. Sana'y madama mo rin ang lihim ko. Pagtingin sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Sana'y mapansin mo rin ang lihim ko. Pagtingin. Yes, happy watching to Yes. Mommy Marianita Vigilia, kasama ng Sir Philip Manibong, and to Sir Clifford Manuel. Yes, aha. Ay, dahil ka na kunti sagsagot na kini sayang apay. Sayang ngiti. Nakalimutan ko pala. Wan, apo, Sayang ngiti. Nalipatan pa nun si ka, nagadot kantan sayang. Mahal Dapat, ng aking ay, puso. sayang ko. O, request pa sayang si ko. ka. Dapat nagdakil tapatong. Yes, kahit kablawan to pa Sayang, ni sayang. Wycliffe. Oy, madabat buya nakakabsat. Thank you so much. Yes. Ay, saan? Aha. Jinkaros Polintang, si Kamala Data, baby. Isugayin tag-comment si ka. Nigayang Manong Puntit, ikaw talaga dito direktor. And kablawan to by Beshi. Hello, Ma'am Lidlin Arnedo Galot is watching right now. Thank you so much. Kan kasabitan ka ni Ma'am Zara May. Kung ano naman ang sayang, main in love ka, no? Anak ka nasa, Melvin, nadadamag ni Ma'am Zara May. Ano? Replyam to. Gray ka. Hindi ko tingin. Wala ako, cellphone gamit. Ginagamit sa pang, ano. One. And kablawan to pa imeten ni Auntie Irene Galdi sa turating badbat boy na tanay Irene's refreshment. Apo, kakaimasan, ti Mickey Pansit. Oo. Aha, Poto. Irene. No, pasurpresa kasi ka, kontakem lang ng ta Irene. One, ti cellphone na. Yes. Yes. Facebook. Yes, sa palman pa yung request, ipain ni Justin. Yes. The sweet Justin. Dati nga kantakat, ipaay ko mamot kini Genesis Guillermo. Dati nung kwan. Looks like we made it. Look how far we'd go, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get to someday. They say, I'll bet they'll never make it. But just a look at this whole thing on. We're still together, still going strong. You're still the one, you're still the one that I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one, you're still the one that I love, the only one I dream. Oh, you're still the one I kiss. Ooh, now. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look how far we would be missing. They say
they'll never make it. My chance to look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one that I'm to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream. Oh, you're still the one I kiss goodnight. You're still the one. That run to the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream. Oh, you're still the one I kiss goodnight. So glad we made it. Look how far we'd come, my baby. Aha, thank you so much, Yes. Justin. Oh, And sana kablawan tapay ni Sir Ronald Borja, mga batbat-buya nakakabsat. Yes, hello. And to Ma'am Marie Awitan, ang tilaling kamangeg, Wycliffe Navarre Tagudan, Beshi Zushine Valencia. Oh, ang galing ni Idol Justin ko na to siya. Yes. Sa balin sa dinaiyawag mo tatay ngamin si Kamang Melvin. So, Anak ko na lang, may katiya si ka, ibasang man si ka Justin. Kuna ni Dakat ibasa ate- ng tay ka. Kuna ni ate Sara may oh, padamada anak ko na na. Anat nagan di asawa ni John Michael Guillermo, Risa may padamada ko na. May Sam Amelvin ko na. Oh, dinamag ko kanya na. Huwag ko na na. Ang kagadam mo ngamin. Agal alanganan na mo Ala. tatay. Ano nga may tinagan na na yan? Apay kami na ipaasawang ti sa balit. Ara ni Mang Ara Sarang Rizal. ipadamada. Oh, Basol ni nakalakaw Justin, ba na? ading Justin no ko, basol na. Dinamag ko ko, uwang ko na na. Di ka nakabasol dali Oh, tayo dua, di ka, kabsat. nabuking kang kasi, nabuking ka. Sika kami Melvin, pasaway. Ayan. Ang damot asawa na nga sa balit. Ipaasawa, kasta. Asawa ni Mang Brian Dizayal. Wow, sika kami. Oy, oh, sika ipagsara. Te asawa ni gayam ni Kasin Brian DJ, nagkamaliak Kung lang. kata ikapsukuan pa yung takastam sika, tadigid-idap. Gare ka. I-mute mo man, Gare ka. kabsat. Wala, i-mute mo kailangan muna na. I-mute ko. Ayan, kablawan tapay na matamad buhay na ni Besh. When sis Lizelle Ann Vigilia Morales. Hello, sister. Hello, hello. Ken ni Beshi and Ram. Dati sumarunong nga sunata kat request ni Besh Giancarlo ken ni kaya naman tayo may sapay nga ng request ita ni Dream About You, ta baba? Yes, dapat request ni Ninong Giancarlo te Amaze di Kalman. Oho. Duwada nga ng request, Besh. Okay, dati yan tayo request da. Ma'am Leia Pasqua. There was a time in my life when I opened my eyes and there you are. You were more than a dream. I could reach out and touch you, girl. There was long ago. There were some things that I guess I never know. Thank you so much, Ma'am Victoria Morales, for the stars. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me, forever. When I dream about you, boy, you'd never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still loving you. Thank you so much, Mommy Vicky.
Amelia Gaya. Hello. How can I get you to see that I'm falling apart since you've been gone? I can never be sure, I could never let go. Your love is been too strong. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me, forever. When I dream about you, boy, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Ayos nagsagot ko man para kada kita in love. Nga viewers, iti Victory Band Live dyan. Kasama ito na nanangrulakin ni Beshi Giancarlo. Isagot naman ka ni Ay Ayaten na. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me, forever. When I dream about you, boy, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Thank you so much for the stars, Best and Ram. Kasamitan ka ni Mami Victoria Morales. Hello also to Sir Ronel Carizal Ternio. And to my Auntie Remy Delia Ruiz. Hello, Auntie. Hey, sayang para kanyang kanudeta nga sunata. Sagapuan na, nagapuan na. Diyan ka mo, diyan pwede na danunan si ka. Yes. Oo. Ken kablawag pa ni Beshi Daisel Campaniano Agustin. Kini Beshi Ronaline, kini Beshi Mylene Castro. Thank you so much, Sir Ronald Borja. And kunamit ni Sir Mon Merera, kunana, during my college life, paborito na kano dito yung... Dreams about you. Manapay data si ka. Sir Reynald Agustin, hello to... Sabali pa yung sabali pa request, request. ba't ganta yung man kakabsat? Yes. Amazed. Ay, dati tayo amaze. Pasko. Oh yeah. Christmas. Siyempre, yung Tagalog ko di Christmas. Angel Guillermo, hello. And to Sir Reynaldo Agustin. Every time your eyes meet, spilling inside me, it's almost more than I can take. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me, and it just blows me away. I've never been this close to anyone or anything. I can hear your thoughts, I can see your dreams. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I wanna spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Yes.
smell of your skin, the taste of your kiss, the way you whisper in the dark. Your hair all around me, baby, you surround me. You touch every place in my heart. Sir Capo di Capitote, thank you. Oh, it feels like the first time, every time. I wanna spend the whole night in your eyes. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I wanna spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Thank you for the stars, Ma'am Larissa Biniagiam. Wow, thanks so much. Ay, sana all in love ko na ni Beshi Maylin Castro. Sana all. Dati ko rin sa Zaragoza, hello. Yun ang Maylin Castro. I'm so in love with you. It just keeps getting better. Yes, wow. I wanna spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, oh, every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Wow! Apong Pelvin! Apay! Apong naka-live ni Ate Edith Jib Hawaii. Wow. Matamag Bubuyan Victory Ban. Ang salsala, dati ka yung GTV da. Wow! Thank you Talaga. so much! Oo. Feeling na pakisalsala kayong katay nabay na kasi ka. Oh, Tapos, sayo na tayo. tapos Sayaw. nagsalsala si ka. Ako, Hawak kasi tayo kamay. kumama. Thank you so much, Besh Edith Pascual Ramil from Honolulu, Hawaii. Wow, Ever maraming- supportive Besh tayo talaga dito, ever since. Maraming salamat. Aha, ayan. Oo. Uri nak lang nga Uri siya. naragsakan nga nakakita sumala-salad na Baka iso nga na iyo, awan nakma. Yes. Yes. Ayan, kablawan tapay ni Sinte na kita tayo. Nalipat. Hanapin ti... Bet ni Ninong po Jay Ardaguro. Hello, Ninong. Manamagbuya na. Hello. Ayan. Dati sa baro nung sunata, guri ka tayo pa request na nga kwa. Kwa. Sagbay nga back to bantayo. Green grass. Wow! Request ni Uncle Guillermo. Uncle Edgar Guillermo. I can, ayan, kablawan tapay ni Besh Handy Rose Morales Abara. Yes, Thank you so much, hello. ma'am. Kenny Besh Gretchen. Apo talaga, dagiti, bebeshi tayo sika. Agrordan. Aha. Green grass ka naman sika. May kayod Uy, gasap. plata. Isagot tayo man dati green grass para kadagit. Ano sila nang ibaga? Pariya bitter ko na. Dati tayo green grass beat. Pariya. Ay. And hello to Ading Giselle Aviento. Happy watching, Ading. Yes, and to Sir Joel Agmataron Darius, amazing voice bro. Kunana, thank you so much. Ken, hello Sir Billy Agule Adriano. Happy watching. Sige, bana. Mayatan si ka. Garagata, Pelpelegos. Yes. Ayan, kablawan tapay tayo friends tayo. Kasamitan ni sponsors from Hawaii. Ayan, thank you so much for watching. Thank you so much. Sapay kumatagin, enjoy kayo lang tagang-absat. Uray pa'y absent te kadami nga nakulagtit. Nawat par ko lagtit. Tay may isa nga mang biyabiyag. Yes. Sir Leandro Sagario, happy watching to sir. Dito yan tayo clean glass. Green grass. Awan ni may nga para green eh. Ha? Lalaki? Kaya mo yan. The old hometown looks the same Yes. as I step down from the train. Uncle There to Edgar. meet me is my mama and papa
Fafa. Papa and Mama. Down the road I look and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing. Yes. Till the pain is cracked and dry. And there's that old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Thank you so much for the stars. And then I wake and look around me at 4 gray walls that surround me. And I realize, yes, that I was only dreaming. For there's a garden and there's a sad old padre, arm in arm, we'll walk at daybreak. Again, I touch the green, green grass of home. Yes, they all come to see me in the shade of that old oak tree as they lay me beneath the green, green grass of home. Alright, ito dapat yung green, green grass of home. Hubo. Green, green grass of home. Oh, tita, nag-send na ito greeny dito yung kakabsa. Thank you so much. And Sir Leandro Sagario, happy birthday to Sir Sunny Ramos and Beshi Hani Rose Morales Sabara. Thank you so much for the stars, Ma'am Larissa Binayag Liam. Alright, sa bali pampay nga request. Ano tayo, pagbagam si Melvin? Isang linggong pag-ibig ka, no? Apo, 1 week of love. Ipadas ta amin dagito, itatong tikas taket. Mapadasan tamot ti agayat ti may salawas. Anyat biit na? Ay, nabiit day jay. Nagsaog. Nagsaom. Mapauna yun. Diyan magustuhan. Oh, sa mga hindi naniniwala sa forever, eto na ang song para sa inyong lahat. Isang linggong pag-ibig. Walang katagalan. O, ipaiman ni Justin. Sinabado na nga dagos. Sabado itan, mauding. Well, Sabado. Lunes nang tayo'y magkakilala. Wow. Martes nang tayo'y muling nakita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Nagalistong. Huwebes, ay inibig din Oh. kita. Easy to Marupok! get. Easy to get. Biyernes, ay puno ng Ako pagmamahala. in love forever. Sige. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Ma'am Marie Awitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan. Ma'am Gloria At Sabado. pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. And tomorrow is Sunday, sis. Hukay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. Hukay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap sa isang iglap lang.
nawala ring lahat. Di ka to, kaya ayat ti makalawasan si ka. Ajak to pulos kaya. Oh, BF ko na muna. Pag matagalan deta. Oh, pag matagalan ka, no? Lunes nang tayo'y magkakilala. Kemas? 7 Martes days. nang tayo'y muling nakita. Day taman? 8 days. Hercules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Paulit-ulit, ah. Nakasapsapa. Huwebes, ay inibig din kita. Wow, may Maruko, praise. Biyernes, Sherens. ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabadong detang, tayo'y biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. Nagkaroon Hutan. o kay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis ko sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Alright, tatanggal Kay ka bilis ng iyong Isang pagdating. linggong pag-ibig. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Wow! Thank you so much. Keep it up, Justin. Kung nada lumalaing ka na ni Justin. Thank you so much. Gapumula kanyayo. One. May kikat ng tulat taman ti pa nagbabay na dahil tuya. Puskurupan tumutan. Ayan. Ha? Shares the second. One ko ni Kuya Pabutre. Ngam na barbarang may kikat ng tubasiti. Kuha na dato. Justin the first naktumot. One. O, di ba? Ha? Ayan. O, ilang tira ang tamangarap din. Request na pa. Ipakita mo natin sa baling request manipid kini Sir Capo di Capi Tuti. O, de tantay kuan. Basang-basa kanong bakabsat. Tiraan man ni Justin. Charot. Yes, kan kablawan tapay meten ni Sir Michael Reyes. Hello kanukan dagiti Reyes family and Kaliw family. Thank you so much sir for watching, and Beshi Ronaldin, also to Ate Zenny Jose Basilio. Thank you so much ate, nakahabol ka. Ken ni Christy Almoite. Lay Antorda, hello to. Ay, sige. Ipaay ko pa yung request ni Ate Zenny. Uri, may sa aktong ang salsala. Yes, Ma'am Victoria Ribua Bubangabat. Happy watching too. Speech. Ito yun, sir. Basang-basa sa Julaners. Hindi kita igbabasa. Ay, talaga! Isa ka na. Magustak pa tembagam si ka, Justin. Agbabasa tilingat ko na. Babasa lingod. Ito ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa, ngunit heto bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang ating kalungkutan. Dumi at
sa aking katawan, ihip ng hangin at katahimikan. Bawat patak ng ulan at ang lamig, waring nahuutang supang malaho ang pag-ibig. Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilugan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nababawasan ang aking kalungkutan. Happy watching Uncle Amernito Manuel. Kasama din kay ni Auntie Aileen Espiritu, Ma'am Lilia Misay, Nastamat kini Sir Cedric Dave Mateo. Ma'am Carmela Habab, and to Sir Perfecto Jubilin Kaigan, Sir Ronald Borja, and thank you for the stars, Sir Capo ni Capi Tuti. And thank you for the stars, Ma'am Carmela Habab. Ito ako ngayon, nag-iisa, Thank you for the stars, Ma'am Larissa Villarreal. nalalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa, ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilugan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilugan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan. Alright, thank you so much. Kaya kita nag-share po ti Star, Sir Capo ni Yan, Capi thank Tuti, you so Ma'am Larissa much. Villarreal, Ma'am Carmela Habab. Thank you so much. And happy watching also to Ma'am Nora Madrid. Thank you so much, Ma'am. And to Sir King Acuña. Hello! Yes, Hello, welcome, sir. welcome. Nakaringdan. And ayan, kablawan tayo pa ni Sir Reynaldo Agustin. O, dapay request na si ka. Tukso, kanuman. tukso. O, pukso. O Puksain tukso. mo. Puksain mo yung tukso. Puksa, ang tukdo kung kunamutan sila. Ala talaga isa. Digitay tudo kung kunanan samad. Sa Bollywood by download kung sika. Okay, tukso. Tukso by... O tukso. tukso by yung Constantino. Pasaway ka. Okay, dati man tayo request ng tukso. Matikan nagpakipot ko na ni Ma'am Deto yun, sir. Sino? Sue Shines Ay, Valencia. Mm-mm. Tukso by Imelda Papin. Aha, dati man tayo tukso kakabsat. Tapat ang puso ko Aha. at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari, Sabi ko matahaan. matukso ako ng sandali. Mm. Sika, Nakamamak. pagkat ang tukso ay madaling magwawagi. Kay rami ng... pinasa natahanap. Takayaw. Kay rami ng matang pinaluha. Kadwan ti babae di kita. Kay rami ng pusong sinugatan.
na ako'y madadarangling pagkat ako ay may puso damdamin. Hangkam nga manhid. Ngunit kung kaya ko, gusto ka, ako ay di pa dadaig. Tuksong kay rami ng winasak na damdamin. Nakataduda! Kay rami ng winasak na tahanan. Huwag kang papawasak. Kay rami ng matang pinaluha. Nakatado. Kay rami ng pusong sinugatan. Aray. O tukso, layuan mo ako. Kay rami Kay ng rami na. mag-girlfriend na iniwan. Ouch! Kay rami ng Kay rami na. matang pinaluha. Kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, At aywan na kami! layuan mo ako. Oh! Kay rami ng winasak na tahanan. Nakakaskasan. Kay rami ng matang pinaluha. Kay rami ng pusong sinugatan. Aha. O pukso, O tukso! puksain mo ako. Puksain mo sila. Ayan. Thank you so much kung nag-request ni Tukso. Ayan, datantay niyo pukso. Super typhoon gayem ta tukso kunada. Unsi ka. Rakrakon na yung gana yung bubong di balay si ka. Ken kablawan ta pa ni Sir Albert Manuel Julian. Hello, Yan naman sir. ang buyan na. Thank you so much, sir. O, thank you so much for the star, Sir Capo di Capi. Thank you so much. Ayan. Ken, Sir King ako niya. Thank you so much once again. Amo. Ay, Eva ang kumanta ni Ma'am Eva Eugenio. Yes, siya po ang kumanta nun. Pero yung version po ni Imelda Papi, Imelda ang kinuha Papi. namin. Ayan. Watching from Madrid, ayan, Sir Albert Manuel Julian. Thank Hello, you so much, sir. sir. Ado ka nung mabalikas ko. Kasta ni Justin, improving. Gabutawan ni Mang Maymay. Awan ni may mga tabtab sa mga mararingan. Sunga. Anong data? Awan si ka. Ano pa itong tao? Ang request. Okay, may kayon si ka. Schwabelicious. Ayan, ta kumita tayo pa ilang kakabsati sa bali pa yung request. Gura ka ta nagkitaan. Ayan na. O, ikaw, Bayeng. Okay. Okay, sagot man ni Shining Star. Shining Star tuloy ang bansag. Kay Justin, ayan. Ikaw, Bayeng, request man ni Ma'am Carmela Habab. Sa pagpata ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pinti ng puso. Ikaw ang pinapangarap ko simula nung matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso'y nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin na may kapal. Biyaya ka sa buhay ko,
ligaya't pag-ibig ko ikaw. Yes, datang ang sunata kay tisagsagot man ni Ma'am Carmela Habab, kay ni Jan Alexis Duldula. Humihinto sa bawat oras na tagpo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso pagkat nasagot na ang tanong. Naaalala noon kung may nagmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig ng hinintay, puso'y nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ako umibig ng katuan, nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin na may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligayang pag-ibig ko ikaw. Ang pag-ibig na binigay, puso'y nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw. Yes. Aha. Wow! Ikaw! Ikaw. Aha. Ken, hello to... Ayan, hello to kumpadre Silo Duldulao ko na ni Sir Albert Manuel Julian. Yes, Ay. idalon min to Sir Albert. Ayan. Okay, sa bali bang pahinga request, patgan ni Melvin Diaz. Oh, yes. Aha. Yes. Long distance. Ayan, kas LDR. request apo ni Sir Eddie Rivera Gadia, kasamatan kini Sir Marlon Badua. Oh, dito yung mga dati may yawawan na ko. Hello, Sis Leia Grande. Kumusta ka kaditan biyag ko, siya kadipay, di malaglagip mo. Nisyak man bilang, tikas mo damagin, sikat ina, ar-ara paapi. Nung siya dito'y awan pagdalaga, kasar sarita dayto'y ladawang, ket kada awag mo tu'y cellphone ko'y sutengge, dayto'y barukong ko. Nagrigatin long distance ngaya, di din na diiliw ken panaas, naginad ti oras ngaglabas, kaput karayo adi maipapas,
alawin agan anos tabiyag ko hidayan mo dayta telepono yes rangtayan ta tisega ken sugno tasiksikalat inayayat ko uray adayo ka di ko'y arpa kasla asideka latta kaniya taday tatimek mo no mangiga kumanayin tungo aliw-liwa Daiging dugot mo sa kita inikot na awan ulit na kay pusong gaya ng nilaan namin iliw na pensegan nagrigatin long distance kaya itin na iiliw ken panas naginat ti oras maglabas gapon karayo adi maipapas alawin agan anus tabiyag ko hidayan mo dayta cellphone mo rangtayan ta tisega ken sugno kasiksikalat inayayat ko nagrigatin long distance ngayat itin na iiliw ken panas naginat ti oras ngaglabas gapud karayo adi maipapas alawin agan anus tabiyag ko hidayan mo dayta cellphone mo rangtayan ta tisega ken sugno kasiksikalat inayayat ko kasiksikalat inayayat ko kasiksikalat inayayat ko best friend hey hoy ana best friend di magbagan si ka director Good one, long distance yung best friend si ka. Ayan, happy birthday again to Tata Dominador Ramil and Ipag Estralita Ramil Aguot. Manibod pa lang kini Beshi Edith Pascual Ramil. And yes, ayan, dati forever nga talaga si ka. Happy 14th of love to Chassie. Pero para bukas ko na si ka. Wow, see you soon, mi amor. Kuna ni Ma'am Carmela Habab. Opo, dati talaga si ka makapain love. Uncle Marlito Manuel, happy watching, Uncle. Thank you so much. And enjoy. Thank you. Ha? Apo, ginaganahan si Melvin. Parparigaton naksika. Oh, kaya natin yan. Yes, oh, nalpas na kwan. Auntie Sylvia, kimusila pa kita tayo. Oh, ipababa na pa. In pababak ka dahil pangatong kita tayo. Yes. Nalpasan, tayo request mode. Oh, sangtong-sakto sa mga... Oh, wow. Isagot mi man para kini Besh Jan Alexis. Duldulaw kini Ma'am Carmela Habab. We've come so far to leave it all behind and wonder why. Why did you go away? You left me all alone, no words can say.
we stay. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. Make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever. Each night I pray that we can be together once again. Forevermore we'll stay. Love this way no matter what they say. Until the end. You and I, we have moments left to Moments share. left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever. Yes. Hi, this is for you to all lovers out there. Forever. Yes. You and I, we have moments left to Moments share. left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can help it all forever. Now I know we can have it all forever. Now I know we can have it all forever. Yes. Alright, thank you so much. Para sa mga may ka-forever dyan. Ha? Nabayag lang, hindi na palabas ka. Yes. Napasadaan. Kasi araw Kaya- matandanagan na ka. Thank you so much, Uncle Amarlito Manuel. Kasamitan ka ni Albert Manuel Julian. Hello, sir. Okay, sa balbang pa yung request, si Siwit Kalabsat kas request. Oh, si Okay. Siwit. Oh, pumatayap tayo. Pumatayap naman ti si Siwit ang Oh, chika. ni ating Justin, doon si Siwit na. May kan, ating ko. May kanta sumalap. Ato si Siwit na. Tibadok, ado si Oh. siwit na tibadok. Yes, nagato si Siwit na. Pero si ka. Bumangon na ibigbigat, tama panakon agrawat. Aha! Ni bakit nakauldag, di pa'y nakaimukmuka. Ringem. Hagmulagat to'y mata, taawan pa'y ti pamigat. Mabisin ti istomak, ngemrugyan akong tiag dalyasat. Yes! Sisiwit ko, no lumawaan, borboron ko, sumurag, noong kumaniyong, tasako, dinampaamo. Yes! Gracias, everyone! Hello to Ma'am Carmela Habab. Also to Ma'am Lea Pascual. Ken, Kablawan, te pa'y dagitay madamat buya ng kakadwa ni Beshi Edith Pascual Ramirez Hello. na Honolulu, Hawaii. Kasama ken ni
Uncle Amarlito Manuel, madama paggang na tayo guys. Yes, Ken, thank you so much, Mangete, kasi sin ko kami ng delivered, tipakal daw tayo. Ah, yes. Si Cousin Jeff Galimba, hello. Ken, thank you pa yung dati ng sponsor. Dito lunch tayo tata. Yes. Ang muna ito lang tanusin nun. Sir! Sir. Sir. Siya pa yung iaglaba, agraman braken pantina. Nagagat. Agil iladlati amuna, lumangan nakapikpik sa. Sige, kiningin mo ka no, Justin. Siya pa yung iaginaw, agsagad, iaglaw-law. Ngayon ano sa tigasan ko, tadong-dong wekti, bakit ko. Basta, ay! Ni bakit ko, bakit ko. Hello, Bernadette, hello, sister. Di napayam mo, iti agbayo. Awan pa'y agas di banbanog ko. Tano sumang peta, di pa'y nakadigos. Ni bakit ko, bakit? Stop. Kaya ni Justin, sika. Kaya Dapat amo na DJ nga move si Ted ta nga banda. Di ka data. Diyan ang pakadaan din yan. Hindi na kami, sika susuruan niyo. Siya matiman rusuro. Sige. Mayat ka, Justin. You go in the center. Di Melvin, ti bang surusurukin ka? Yes. Delikado na po, wow. Mati Tumayap si Seaweed. Amula ko mga dagas din na kagdugtugaw alat ako man. no? Abos talaga doon si Seaweed. sige. Dati ba doon si Seaweed? Tibadok. Anak ni Eagle di kita. Well, anak ni Igle. Ako mayat sika. Igle. Noko. Alaya pa si Doug. Amumot lang nga. Kasano tirugwa na yan. Kita man tata, parubuat ang ngarubat na Parubuat. sika. Ama ng Aisa. Sika nang surusuro kanyak sa. Mati, kunab tatay nga sika. Sinursuruan na, sursuruan man. Hanga siya lang sursuro kayong kabar. May. Di ka may sikat ang sursuro kanya na. Mang may. Ika po ta sika that toy, sika ti pasubong. Mati apay ko ma. Sige. Naumaak na ta sika. Ayan. Bakit ko? Bakit ko? Ay, makaya na sika. Di na payam mo. Wag mo kong hamunin ko ng Justin. Hiniyagluto. Tira man Justin, pambato. Hawan pa'y akas. Tibang. Ang galing. Diba? Tano sumagpetak. Di pa'y nakadigo. So isa pa. one more. Ni bakit ko? Bakit ko? Magaling. Di na payam mo. Hindi agluto. Ipigpig saman. Awan pa'y agas. Tibang bandok ko. Tano sumagpetak. Di pa'y nakadigos. Mati nga ron sika, mati Yes. na banglo. Hindi pa lang. Partial. Dapat partial. Partial pa na tayo dyan. Madim siguro pagpagustuhan. Adani mang may ito no Lunes, sunod ka pagpasuruan tayo. Nalalag di jay. Yes! Melvin. Nasek-sexy ni Melvin nga kayo kung nana sika. Skinny. Ay, Sobra man ni mama nga Sylvia. Sobra ni ma'am. fit na fit. Fit na fit talaga. Feel na fit. Feel na fit. Manang may, kamdaman sa baling nga moves na daytoy. Okay, ayan. Yes, ayan. Sakbay ngayon kami man nga po pumakada kakabsating kami nga rin ipaay dati birthday song para kadagiti ang birthday itatangaal daw. Thank you so much. Agyaman kami man kadagiti sponsors na yon. Ken kasamitan ni Star Senders. Dagiti nag-share ako ti blessings na. Dagiti pang lunch me. Ken kasamitan agitay naayat nga sumupsuporta iti Victory Band Live. Yes, Thank you so much. Thank you so much. Padapagdakang asin rarasan akong mablaang magipaduyak-yak tanang
kaya ng panagtao. Anak nuan gasa kalangan nga naunos dagiti sabsabo nga umay mikenta isa't titaulo kastamit nga ihawa mikenta inaindayawa unayapan ba sa iso di magipakita tirang rasapi aming nasangapada rangong henaragsa di ka ang nanayo tanang tinganin ang dawa panagtao sa kaiti Diyos na ilayon na kumang tasalon at mo yakin reda kenta singket mo anak ba iduma nga mapalang dagiti kasken ka happy birthday to you Sir Romel Jose, Sir Mel Felipe, Sir Christian Erice, Sir Harvey Misay Rosales, kasamitan ka ni Sir Boy Baraw and Tuma Mary Ann Miguel. Manipod pa lang iti Victory Band Live Jam. Ayan, ipayan iti special birthday song ni Lord Rick Wayne Taroma, Espanyol to kanubes, iso nga sumaro nun to. Manipod pa lang iti grupo may Victory Band Live Jam, nagasa ta pa nagkasanga yung aming kakabsat. happy birthday to you. Alright, sa pahingan kami po makatay, hindi naman pa ipaganda ti request, special request ti birthday, ang birthday ni Lord Rick Taroma, may saman nga Espanyol Oh, yes. birthday song. Parang mo tayo lyrics mo si kata tiraang tamanan. Kaya't pa iti, kaya't mo na dapat i-agyaman once again, kadag iti tumutok iti Victory Band Live Jam. Thank you so much. Agkikita tayo tumanan ito no Lunes kakabsat ngamin da kami tupay apo ang tabayan ng no bigat. Ayan, in kami apo mang saranay manen iti pamilya kadag iti nagpasina. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Yes! Así tú siempre serás una dicha para todos en esta felicidad. Tu fiesta de cumpleaños la vamos a celebrar. Unidos a tu familia, todos vamos a cantar. Cumpleaños feliz, te desean tus amigos de París. Cumpleaños feliz, te desean tus amigos de París. Cumpleaños feliz,
te desean tus amigos de parchís. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, todos vean que seamos muy feliz. Happy birthday, Ating Color Rica, Wayne Caroma. Venimos para alegrarte, para hacerte muy feliz. Unidos a tanta dicha, bien felicidad a ti. Vengo con mucha alegría, vamos juntos a jugar. Y cuando se estas velas, todos vamos a cantar. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te desean tus amigos de parchís. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te desean tus amigos de parchís. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te desean tus amigos de parchís. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, todos vean que seamos muy feliz. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Thank you so much everyone, to our sponsors, to our solid viewers. See you again on Yes. Monday. We love you all, Maraming guys. We love you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Mama Chop Chop.